Hai para pelajar saya, hari ini kita mau belajar tentang metodologi kajian. Bagaimana kamu mau menulis metodologi kajian dalam penulisan kajian Anda. Oke, pertama sekali dalam metodologi kajian itu mesti ada 3 perkara yang harus kamu nyatakan di dalam metodologi kajian. Satu yaitu cara untuk mendapatkan responden ataupun informer, responden untuk soal selidik, informer untuk temu bual ya. Yang kedua itu cara mendapatkan maklumat, dan yang ketiga itu cara memproses data dan cara penyampaian data. Baik, kita tengok yang pertama dahulu yaitu cara bagaimana menulis metodologi kajian tersebut. Jadi untuk menulis metodologi kajian pelajar, Anda harus tahu ataupun memahami tajuk kajian Anda. Yang pertama sekali kita ambil contoh tajuk untuk kajian kali ini yaitu kemahiran ICT dapat meningkatkan kecakapan pengajaran dan pembelajaran dalam kalangan guru sesi petang di SMK Narenang Kota Belud. Jadi kalau berdasarkan kepada tajuk ini, Anda harus kenal pasti sasaran kajian tersebut. Oke, sasaran kajian yang dikaji ialah guru sesi petang. Jadi sepatutnya kita punya responden ataupun informer adalah sekurang-kurangnya guru sesi petang dan ditambah lagi dengan responden yang lain. Yang kedua yaitu kita perlu cari pemboleh ubah bersandar, yaitu apabila pemboleh ubah dimanipulasikan, diubah-ubah, maka kita akan dapat hasil daripada pemboleh ubah yang kita manipulasikan. Jadi kalau dalam contoh ini, pemboleh ubah bersandar ialah kecekapan pengajaran dan pembelajaran guru tersebut di dalam kelas apabila menggunakan ICT. Manakala pemboleh ubah yang dimanipulasikan pula adalah kemahiran ICT yang ada pada sasaran tadi itu guru sesi petang. Jadi rujuk objektif kajian Anda, kalau kita tengok objektif kajian bagi contohnya objektif, mengenal pasti jenis kemahiran ICT. Sebab kalau kita tengok tadi pemboleh ubah dimanipulasikan adalah jenis kemahiran ICT. Jadi selepas itu kita dapat kenal pasti jenis-jenis kemahiran ICT yang dikuasai oleh guru, maka kita dapat tahu kesan penggunaan ICT itu, yaitu pemboleh ubah bersandar dalam pengajaran dan pembelajaran oleh guru-guru SMK Narenang Kota Belud, guru-guru sesi petang. Oke, fokus kepada guru-guru sesi petang. Oleh itu, cara untuk mendapatkan responden ataupun informal kamu, yang pastinya kamu mesti rujuk kepada guru sesi petang, sebab itu merupakan sasaran Anda. Dan yang kedua yaitu mungkin pelajar, sebab kamu mau cari apakah kesan daripada kemahiran ICT yang dikuasai oleh guru dalam pengajaran dan pembelajaran. Oleh itu, Anda mungkin boleh memilih pelajar untuk temu bual bagi mendapatkan data daripada kesan pembelajaran dan pengajaran dengan menggunakan ICT oleh guru SMK Narenang. Nah, jadi pemilihan sampel tersebut mungkin sampel itu adalah ini, yaitu guru sesi petang dan juga pelajar. Sama ada Anda memilih satu saja ataupun kedua-dua sekalipun boleh. Jadi pemilihan apakah cara Anda memilih responden itu, yaitu dengan cara memilih guru sesi petang dan pelajar secara rawak, yaitu ambil saja asal guru sesi petang, ambil saja sebagai sampel, ataupun asal saja pelajar sesi petang, ambil saja. Jadi itu adalah pemilihan sampel secara rawak. Tetapi kalau yang bertujuan maksudnya
kamu kena pilih orang-orang yang ataupun pelajar-pelajar atau guru-guru sesi petang yang hanya menggunakan ICT sahaja. Jadi kamu kena tanya dulu adakah menggunakan ICT ataupun tidak, maka Anda pilih dia sebagai sampel ataupun responden. Itu kalau bertujuan. Yang kedua yaitu dengan bagaimana kamu mendapatkan maklumat ataupun data kajian Anda. Ada 3 cara atau ada banyak cara. Oke, contoh yang saya berikan di sini yang biasa kita gunakan dalam pengajian yaitu 3 cara mendapatkan maklumat ini. Yang pertama sekali adalah soal selidik kepada responden, yang kedua yaitu temu bual informal, yang ketiga yaitu pemerhatian semasa pengajaran dan pembelajaran. Oke, coba kita tengok satu persatu. Yang pertama sekali, bagaimana kita membuat soal selidik ini, yaitu dengan merujuk objektif kajian dahulu. Kalau kita ingat balik, objektif kajian yang tadi itu yaitu mau mengetahui jenis ICT dan juga kesan terhadap pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan ICT. Yang kedua yaitu mengenal pasti pemboleh ubah bersandar, yaitu kesan ICT, manakala yang pemboleh ubah dimanipulasikan, yaitu jenis-jenis ICT. Oleh itu, kemahiran ICT ya. Oleh itu, apa yang perlu Anda buat itu kemukakan pelbagai soalan yang boleh mendapatkan jawaban kepada kesan ICT dalam pengajaran guru dan juga jenis-jenis soalan. Kemukakan pelbagai soalan, kemudian kamu buat satu contoh borang soal selidik yang ke arah mendapatkan maklumat mengenai kajian Anda. Oke, kita ambil contoh borang soal selidik seperti ini. Ini adalah satu contoh borang soal selidik. Kita besarkan. Oke, contohnya borang soal selidik ini adalah untuk mendapatkan maklumat mengenai kemahiran dan penggunaan ICT dalam pengajaran dan pembelajaran dalam kalangan guru-guru sesi petang, dan kajian ini adalah untuk tujuan kerja khusus pengajian STPM 2021 bagi memenuhi keperluan pemeriksaan sijil tinggi pelajaran SPM. Terima kasih atas kerjasama yang diberikan. Ini salah satu contoh yang boleh kamu tulislah. Jadi soal selidik ini kita bahagikan kepada 3 bahagian, itu bahagian E yaitu maklumat responden, apa-apa sajalah yang kamu mau tanya dalam maklumat responden ini. Jika sekiranya kamu memilih guru sebagai responden kamu, maka yang kamu tanya dalam maklumat responden ini mesti berkaitan dengan guru juga. Kalau pelajar maka mesti berkaitan dengan pelajar juga. Oke, yang kedua tadi objektif kedua yang kamu mau tanya itu adalah jenis-jenis ICT. Jadi yang kamu kena tanya pun di dalam soal selidik mesti berkaitan dengan jenis-jenis ICT. Ini adalah contoh soalan-soalan. Jadi ini setiap bahagian itu mesti ada arahan untuk diberikan kepada responden supaya responden tahu apa harus dibuat. Nah, bahagian C biasanya adalah untuk menjawab soalan ataupun objektif yang kedua. Nah, fokus kepada kesan dia, dan yang ditulis dalam perkara di sini adalah jawaban-jawaban daripada persoalan yang Anda senaraikan sebelum ini, dan sepatutnya responden itu akan menjawab sama ada dia setuju ataupun tidak, pasti ataupun tidak setuju. Jadi lebih kurang begitulah. Boleh tambah banyak lagi soalan, mungkin sampai 10, itu terserah kepada Anda. Sekiranya soalan ini dapat hanya 5 soalan ini dapat menjawab objektif kajian Anda, maka memadailah 5 soalan. Tapi jika lebih banyak belum menjawab soalan Anda, maka perbanyakkan lagi perkara yang perlu dijawab oleh responden.
Oke, itu tentang soal selidik. Yang kedua caranya ialah temu bual. Untuk temu bual, kamu kena senaraikan soalan-soalan menjurus kepada pemboleh ubah bersandar. Ini soalan tidak perlu dijawab seperti soal selidik tadi, tetapi kamu kena pergi berjumpa dengan informer tadi untuk menemu bual. Jadi kamu dapat skrip soalan dan skrip temu bual dan nanti. Oke, yang ketiga yaitu melalui pemerhatian, yaitu kamu kena pergi ke lokasi untuk memerhati guru dan pelajar yang menggunakan ICT dalam pengajaran dan juga pembelajaran. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga yaitu cara memproses dan menyampaikan data. Untuk memproses dan menyampaikan data berbeza mengikut kaedah-kaedah mendapatkan maklumat tadi. Kalau soal selidik, biasanya soal selidik adalah dengan menggunakan kekerapan dan juga peratusan untuk kita punya tahap. Ada cara yang lain tetapi kita guna cara ini saja, cara memproses ya, yaitu kekerapan dan peratusan. Dan selepas kita proses dalam bentuk kekerapan dan peratusan, baru kita sampaikan ataupun persembahkan data dalam bentuk peratusan dan kekerapan itu dengan menggunakan carta. Jadi carta itu kamu kena siapkan satu persatu. Nah, tetapi yang ini nanti yang carta itu kita akan buat selepas kita jalankan kajian. Untuk bahagian metodologi kita hanya menghuraikan bagaimana kita membuat kajian itu nanti. Oke. Yang kedua yaitu temu bual pula, bagaimana kita memproses temu bual yaitu melalui merekodkan dan ditulis semula skrip itu dan selepas itu dianalisis maksud skrip tersebut dan dia dipersembahkan dengan menggunakan data kualitatif dalam analisis data nanti ya. Oke, dan yang terakhir yaitu pemerhatian dengan bergambar. Supaya bila kamu menyatakan bagaimana pemerhatian ini dipersembahkan yaitu melalui gambar foto. Jadi kamu akan masukkan gambar foto di dalam data analisis kamu nanti. Oke, jadi daripada sini kalau kita tengok ada 3 perkara di sini nih. Ada 3. Jadi ada 3 unit besar yang perlu kamu masukkan di dalam karangan metodologi kajian dalam kerja kursus kamu. Jadi kalau boleh dalam minggu ini coba kamu buat karangan Anda berdasarkan perbincangan yang telah kita bincangkan pada hari ini. Oke, sekian dan terima kasih.